bishita siman pasá akompañá di Korpschef i hopi gradesido tambe na nos minister plenipotensiario, señora Joselyn Cruz, ku a atendé nos na Merka. Nos a bishitá diferente departamentonan, Department of Justice, nos a bishitá DEA, nos a bishitá diferente otro departamentonan di Merka, kaminda ku mi mester bisa, promé ku tur kos, ku hopi apresio pa nos isla i hopi konosementu di nos isla tambe na Merka. Nos a toka sierto temanan. Nos tin un akuerdo ku Merka, riba kual nos ta kooperá riba diferente terenonan, i un di nan ta kombatimentu di kriminalidat, i den e kuadronan Merka ta habrí pa duna nos asistensia di training i diferente otro tipo di asistensia den ku nan sa duna na otro paisnan den Karibe. Komo un di e puntonan di gobernashon di mi ministerio, mi a pone ku nos ke duna mas kontenido na e akuerdo kinana, mirando ku Merka ta nos partner dus mas grandi, dus nos turismo práktikamente ta dependé di turismo merikano, nos florin ta mará na e dòler i dus pues e importansia di ekonomia di Merka i e kooperashon ku Merka ta sumamente importante. Por ehèmpel, tambe nos tin e pre-clearance akinana un di e pokonan den Karibe. Den e kuadronan nos a reuní riba diferente tema di kooperashon i un di e temanan ku nos a toka ta e cyber security i cryptocurrency. Para un ratu ketu riba e dos temanan aki. Cyber security, awor aki na mas i mas ku tur persona ta básikamente ta ya online konstantemente ku nan telefòn, nan tablet, nan computer, etc. Nos ta ripará tambe ku tin un trend ku tin ya tin cyber security, bo mester duna mas atenshon na cyber security. P'esei aña pasá a instituí e NCTVI, ku ta un di e institushonnan ku tin komo tarea pa bai ya dediká su mes na e seguridat dus online, i nos ta aksediendo tambe òf nos ta hasiendo preparashonnan pa duna kontenido na un tratado ku tin riba e tema akinana ku pais Aruba ta aksediendo na djele. I nos den e kuadro akinan, Merka, manera boso sa, tin hopi ekspertisio riba kombatimentu di krimen online i tambe pa loke ta trata cryptocurrency. Kiko ta cryptocurrency? Cryptocurrency awor akinan ta dus bo tin bitcoins, bo tin diferente di e tipo di currencynan aki ku ta ya digital, basá riba blockchain, i lamentablemente bo tin bon uso di nan, pero bo tin ménos bon uso tambe di nan, kaminda ku tin personanan ku ta rekurí na e tipo di currency aki, dus e moneda digital aki, pa nan skonde e di unda e dus e plakanan ku nan ta gana ta provení. Anto asina nan ta purba skonde e orígen di plakanan ku ta wòrdu optení dor di krimen. I dor di esei tambe, dor ku Aruba nos mester di ekspertisio riba e tereno kinana, nos a pidi Department of Justice pa nan duna yuda duna nos training i nan a dus bai di akuerdo ku esaki.